الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي يا الله. فاغفر لي يا الله، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, ini adalah kuliah yang ketiga setelah kita berbicara tentang jenis-jenis angin yang sudah dibahaskan pada kuliah satu dan dua, dan ada lagi beberapa perkara yang kita belum sentuh lagi. Maka insya Allah dengan izin Allah pada hari ini kita memastikan diri kita terus berada pada satu platform Zoom sebagai salah satu usaha kita untuk mendapatkan ilmu Allah daripada kalam Allah yang suci. Juga tentunya mencari ilmu ini adalah libtigha'i mardatillah, mencari keridaan Allah, karena angin adalah salah satu di antara banyak ayat-ayat Allah yang terbentang di muka bumi. Tanda kekuasaan Allah yang besar, di mana angin itu adalah makhluk yang diatur dan diperintahkan oleh Allah. Angin itu tidak bisa datang atau tidak bisa pergi sama ada waktu pagi ataupun petang kecuali dengan izin Tuhan, yang semuanya diatur oleh Allah Sang Pencipta. Dan pastinya ibu-ibu, semua gerakan angin itu terjadi dengan seizin Allah. Semua tiupannya dengan perintahnya. Terkadang ada yang membawa berita gembira. Terkadang angin itu, bila dia, terkadang dia membawa berita gembira itu sebagai tanda angin rahmat. Dan terkadang juga dia membawa laknat atau adab sebagai hukuman dari Allah. Dan segala urusan sepenuhnya ada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi angin salah satu tanda kekuasaan Allah ini, maka sepantasnya kita sebagai orang mukmin harus mengambil pelajaran dengan keberadaan angin itu. Dengan sebab diberikannya tanda-tanda itu, semakin tahulah kita betapa agungnya Sang Pencipta yang mengatur angin. Dan di dalam angin itu ada nasihat yang berharga, tanda kekuasaan yang menunjukkan kesempurnaan Sang Pencipta. Dan kita sudah tahu kan ibu-ibu, pengaruh dan manfaat angin itu sangat banyak, tidak terhitung. Sengaja diambil 8 jenis angin di dalam Al-Quran supaya kita tidak lupa. 4 angin membawa rahmat dan 4 angin membawa laknat.
Ibu boleh bayangkan tak kalau seandainya angin itu hanya diam dan tenang. Angin itu tidak bergerak, tidak bertiup. Tentu apa jadi dengan seluruh bagian bumi ini? Pastinya tumbuh-tumbuhan akan rusak, hewan-hewan akan jadi bangkai. Jadi bertiupnya angin itu bisa menjadi nikmat atau bisa juga menjadi nikmah. Bila terjadi satu pergerakan udara, maka udara pun menjadi bersih. Bagaimana air itu mengalir, ya, bagaimana laut itu bergelombang. Ya, adalah satu tujuan-tujuan yang begitu halus sekali. Berbagai penyakit bisa hilang, berbagai nikmat bisa datang. Semua itu karena angin diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mendorong angin juga melalui angin mendorong awan, ya, sehingga turunlah hujan. Hujan pula kabar berita gembira. Tapi yang bisa mengambil itu pelajaran adalah pasti orang yang ada iman di hatinya. Dan pada hari ini bila Allah kirimkan angin sebagai siksaan dan hukuman yang membawa azab, menjadi sebab-sebabnya turunnya bencana, terjadi kematian, sama ada itu dari tumbuhan atau binatang kan ibu-ibu, adalah satu pelajaran liulil absar, liulil albab. Nah, hari ini kita teruskan kajian kita, yakni surah Yunus. Dan angin itu sendiri Ustaz ada sebutkan dia ada pada dua perkataan yang biasanya Allah gunakan kata ar-rih, rih, rih menunjukkan bentuk tunggal. Dan di situ akan disebutkan tentang rih adalah angin yang membawa ketakutan, musibah, punishment. Dan ketika Allah menggunakan kata ar-riyah, itu menunjukkan angin yang membawa kebaikan atau rahmat. Itu sudah kita bincang pada surah-surah yang sebelum-belumnya itu. So hari ini kita melanjutkan surah Yunus ayat 22. Surah 10 ayat 22. Sudah siap semuanya? Oke. Surah Yunus, ibu-ibu ya, ayat 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat tajuknya, perlakuan Allah yang penuh rahmat. Itu tajuk yang berada pada ayat 21, 22 hingga 24. Jadi siapa-siapa yang Qurannya ada tajuk, maka rupa-rupanya ayat ini sedang berbicara tentang bagaimana rahmat Allah yang diturunkan ke bumi untuk memayungi semua makhluknya. 21, 22, dan 23 serta 24. Masya Allah ya. Inilah ayat-ayat yang bila Allah sebutkan, kita disuruh melihat dengan mata hati. Bukan hanya mata kepala saja. Melihat, merasakan kekuasaan Allah dengan mata kepala, ya kan? Jadi melihat katanya dengan mata kepala.
lihat kepada awan, kepada gunung, kepada laut dengan mata kepala, mata zahir, tetapi melihat siapa di balik angin, siapa di balik gunung, laut, siapa penciptanya, itu kita menggunakan mata batin atau mata hati atau disebut basirah. Kita mulakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza adzaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra. Apabila kami memberikan satu keadaan rasa kepada manusia atau merasakan kepada manusia suatu rahmat min ba'di dharra sesudah datangnya dharra, bahaya yang menimpa mereka. Ada bahaya datang kepada manusia. Tapi lepas tu Allah lepaskan bahaya itu. Allah jadikan manusia itu merasakan rahmat. Tadi dharra'a massathum. Mereka ditimpa dengan mudarat. Selepas itu Allah hilangkan mudarat tadi. Dan Allah adzaqna rahmat. Allah berikan mereka merasakan rahmat. Idza lahum makrun. Tiba-tiba mereka ada makar. Ada makar. Makrun. Ada satu helah di situ, tipu daya. Fi ayatina. Keras ayat ini, ibu-ibu. So Allah sangat tahu. Manusia ni, coba tengok. Bila dia susah kan, lepas tu Allah lepaskan kesusahan. Dan dia terlepas dari kemudaratan tadi. Mereka ada makrun. Ya. Mereka mempunyai satu helah, tipu daya. Fi ayatina. Dalam menentang tanda-tanda kekuasaan. Qulillahu asra'u makra. Beritahu kepada manusia yang degil-degil ni, kalau mereka ada makar, maka Allah punya makar lagi asra', lagi cepat membalas tipu daya itu. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Sesungguhnya malaikat-malaikat kami sudah catat tipu dayamu. Contohnya apa, ibu-ibu? Ibu-ibu faham tak ayat ni apa? Yalah, contoh seorang apa ni, nakoda di lautan, ya kan? Terlepas daripada pukulan ombak. Kita puji siapa? Pasti kita kata, wow, nakoda ini hebat. Pilot ni hebat. Supir ini hebat. Nasib baik tadi. Nasib baik tadi. Dia akan begitu. Dia ada satu kesombongan dalaman sehingga dia tidak melihat itu bagi rahmat Tuhan. Pasti yang mendapat tepukan sorak adalah sang nakoda tadi atau seseorang tadi. Kita dah tertutup, dah terhijab. Terhijab akan Allah di situ. Nah, tapi kalau kita belajar ayat-ayat seperti ini, insya Allah, oh saya pernah belajar ayat ni. Allah sebutkan tentang bagaimana manusia itu sombongnya. Ya. Nah, ini dia punya tajuk ni. Tajuk ni sebelum kita masuk kepada ayat 22 Prof tu. nak macam ni ha. Tak juga nama penuh. Tak lah. Prof. Ibu tutup suaranya. Mm-mm. Oh, Okey, sudah ya. Nah, jadi apabila manusia itu terlepas, maka dia akan melihat bukan jauh ke depan tu, jauh ke belakang. Terus pandangannya menjadi pendek sehingga dia merasa itu adalah ha, kehebatannya makhluk.
Jadi mereka membalas satu nikmat Allah dengan satu penolakan. Ya, begitulah keadaan manusia sebenarnya. Ya, Allah sebutkan perkataan makar ni 3 kali. Makar daripada manusia, tapi Allah lagi punya makar. Jadi ida di situ menunjukkan as soon as possible mereka lupa. Mereka punya cara melihat itu macam mempersendakan, memperolok-olok, ya kan? Jadi bila dia dah selamat tu, dia mungkin dia mendapat pertolongan dari pasukan penyelamat. Wah, tera orang ni. Mungkin dia mendapatkan satu kayu untuk berpaut dekat situ. Atau papan, atau batang kelapa, atau apa saja. Nasib baiklah saya jumpa kayu ni. Nasib baiklah saya jumpa ni batang kelapa ni. Macam tu kan? Selalu kita begitu. Kalau saya tak jumpa batang kelapa ni, mati saya. 3 hari, 3 malam saya duduk dekat batang kelapa ni. Ha, itu selama hidup nanti dia bilang apa? Dia terima kasih pada batang kelapa ni. Atau mungkin ada orang yang telah menyembuhkan dia. Jarang dia berkata, syukur pada Allah menyelamatkan saya. Coba tengok, kalau ada 10 orang, berapa yang menyebut syukur Allah yang menyelamatkan saya. Dia terlupa melihat Allah mengirimkan pertolongan itu. Dia terlupa itu. Hmm. Katakan kepada mereka, malaikat itu sentiasa dalam tugasnya mengetahui isi perkataan-perkataan mereka. Walaupun malaikat itu tidak diberikan satu ilmu untuk mengetahui niat kita, tetapi para malaikat itu sentiasa merakam, merekod. Ya. Apalagi dia menggunakan kata yaktubuna. Yaktubuna ini dalam bentuk fi'il mudhari. Memberi isyarat para malaikat sentiasa aktif melihat, menulis, merekod semua perbuatan itu. Jadi ada malaikat-malaikat yang sentiasa bertugas. Kalau dalam surah apa itu? Qaf dikatakan apa? Dia talaqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ada malaikat-malaikat yang sentiasa qa'id. Standby duduk di situ. Nah, huwallazi yusayyirukum fil barri wal bahri. Dialah Tuhan yang menjadikan kamu dapat bergerak, berjalan di atas daratan, di daratan dan di lautan, berlayar di lautan. Hatta idza kuntum fil fulki. Sehingga apabila kamu berada di dalam satu bahtera, wajaraina bihim. Dan kami memperjalankan bahtera itu. Ibu perhatikan tuh, wajaraina bihim. Meluncur bahtera itu dengan birihin tayyibah, dengan angin, tiupan angin yang tayyibah. Di sini Allah menggunakan rihin tayyibah. Dan manusia-manusia yang ada di dalam situ wafarihu biha. Seronok lah, kan? Orang naik star cruise, naik kapal-kapal, ya mungkin dia sedang berjalan-jalan. Mereka berjalan di ke atas lautan itu. Kami gerakkan perahu, motor, kapal. Birihin tayyibah. Farihu biha. Mesti orang seronok. Tapi tiba-tiba sedang seronok-seronok itu bisa aja. Ja'at ha rihun asif. Nampak ibu? Tiba-tiba datang rihun asif. Catat. Dalam ayat ini terdapat 2 kali perkataan rihun. Rihun asif dan rihun toyibah.
Sedang mereka gembira-gembira, tiba-tiba datanglah angin asif, angin badai. Sudahlah datang angin badai, bergerak pula menghampiri mereka. Ja'ahumul mauj. Ada tiga perkataan ini. Satu, rihin thayyibah, rihin atau rihun asif. Kemudian datang lagi pada waktu itu. Al-mauj. Al-mauj. Ombak. Hmm. Mauj. Mauj pula itu min kulli hadab. Min kulli makan. Daripada seluruh arah memukul kapal tadi. Pada waktu itu apa jadi? Ibu-ibu, ayat ini kena dibaca pelan-pelan. Sebab ayat ini berbicara tentang zawq, rasa. Ya, rasa-rasa. Rasakan kita ada di kapal terbang ke, di kapal ke, di perahu. So, Allah sedang mengasah emosi kita ni macam mana. Waktu itu macam mana? You nak berpegang kat mana ni? Melihat siapa? Siapa lagi yang kita ingat waktu itu? Ya. Wa dhannu annahum uhita bihim. Dan mereka sudah pastikan ketika ombak itu sudah memukul dari kulli makan, segenap penjuru, sudah terkepung manusia itu, kita tu yang ada di situ sudah terkepung dengan bahaya. Waktu itu apa yang paling kuat? Doa. Semua dah lemah dah. Yang paling kuat waktu itu apa? Da'awullah. Apa yang paling ikhlas? Doa. Mukhlisina lahuddin. Kan? Ni berbicara tentang kelemahan manusia hari ini. Pada saat itu tidak ada lagi yang kuat kecuali ada satu tali yang berhubung dengan harapan, iaitu namanya talian doa yang penuh dengan harapan. Kita kalau duduk tenang-tenang, kita doa juga tapi kosong dari harapan. Tapi waktu dalam keadaan terdesak seperti itu, hmm, oh, harapan tu sangat-sangat tinggi sekali. Macam Firaun ketika dia tenggelam, dia pikir dengan berkata aman tu annahu la ilaha illa alladhi amanat bih banu Israel. Dia fikir dengan mengakui beriman kepada Tuhan yang dipercayai oleh Bani Israel, dia tidak tenggelam. Dia tidak jadi tenggelam. Dia bukan berniat ingin mati dalam iman. Fir'aun mana ada berniat mati dalam iman? Tak ada. Dia harap-harap dengan doa tadi, dia selamat. Sama dengan orang-orang yang dalam kapal ni. Atau kita yang ada dalam kapal itu misalnya. Dalam kenderaan, dalam kapal terbang, dalam keadaan apa je. Ibu-ibu, waktu itu bila seseorang memanggil-manggil Tuhan, berdoa dengan ikhlas, agak-agak dia ada dua saja kan pikirannya kan. Dia nak selamat atau dia nak mati dalam menyebut nama Tuhan? Ha? Ibu rasa orang-orang yang dalam kapal tu atau dalam kapal terbang ke dalam apakah, ketika dia menyebut nama Tuhan waktu itu ada satu momen kesempatan dia menyebut dan berdoa, ketika itu kalau kan bahaya ni tak datang suddenly, macam dia dalam keadaan dia merasakan kapal itu dipukul oleh rihin asif dan dikepung oleh mauj. So dalam kondisi itu bukan terjadinya secara tiba-tiba dan dia tidak bisa berbuat apa-apa, tapi ayat ini sedang menunjukkan dia sempat doa. Nah, ketika Allah memberikan kesempatan berhubung dengan langit, pada waktu itu harapan kita apa? Nak mati dengan menyebut nama Tuhan? Tak apalah, kalau kapal ini tenggelam pun aku dah menyebut nama Allah. Atau saya sebut namamu supaya engkau selamatkan aku. Apa target utama kita, Ibu? Agak-agaknya
Target utama kita pasti Selamat. apa? Selamat, betul tak? Ha, mana yang ada tak apalah mati. Mati kita sebut nama Tuhan. Targetnya nak selamat, bukan nak mati. Makanya Allah kata ayat ni Bibu. Ayat ni Allah tahu dia nak selamat orang yang minta-minta kepada Tuhan ini. Dan ada chance lepas kami selamatkan dia dari bahaya ni. Saya tengok apa Allah kata. Lain anjayna min hadhihi. Sesungguhnya jika engkau selamatkan kami dari bahaya ni. Lanakunanna minasyakirin. Kita orang nak jadi orang ingat padamu. Kan? Ayat ni kan menunjukkan bahawa kita tak nak mati dulu. Selamatkan kita. Lepas tu kalau kita engkau selamatkan, kita jadi orang yang ingat padamu. Nikmatmu engkau yang memberi nikmat. Falamma anjahum. Ayat 23 Falamma anjahum. Jika betul-betul Allah selamatkan mereka dari pukulan angin yang tadi tu. Angin asif tadi, rihin asif. Apa jadi? Idahum yabghuna fil ardi bighairil haq. Garis bawahi perkataan yabghuna. Dia menjadi orang yang bagha. Inilah nikmat bertukar menjadi nikmah itu. Ba, gha, ba, gha. Lepas tu ada alif muraja tu. Macam ya tu kan, bagha. Lepas mereka diselamatkan, mereka malah menjadi yabghuna fil ardi bighairil haq. Inilah perangai manusia yang Allah ceritakan. Cakap je nak jadi orang syakirin. Tapi sebenarnya tak. Dan ini kebanyakan manusia begini. Kalau ada 10 orang, 9 macam tu. Ha, macam itulah. Umumnya, ya ayuhan nas. Allah berkata, ya ayuhan nas. Wahai manusia. Innama sesungguhnya baghyukum ala anfusikum. Nah, ini ada kata baghyu. Tadi ya berguna. Kalau kamu buat perbuatan baghyu ya berguna melampaui batas ini, ya, sesungguhnya ini satu perbuatan yang menzalimi diri sendiri, dia akan menimpa kau sendiri. Lebih teruk lagi dibandingkan dengan asif, rihin asif yang menimpa kamu itu. Itu ya, ibu highlightnya. Innama bagyukum ala anfusikum. Sesungguhnya bencana kezalimanmu, yakni you selamat jadi jahat. You dah selamat tapi jadi jahat. Ini adalah satu bencana yang lebih teruk daripada rihin asif yang menimpa kapal tadi tu. Dan dia akan menimpa ala anfusikum. Ingat kalau kamu hidup pun, hidupan atau selamat itu mata al-hayati dunia. Dia sebentar je. Kalau kamu selamat, kamu happy balik, kamu tapi hidup dalam keadaan bagha, mata'ul hayati dunia itu sebentar saja. Mata. Thumma ilaina marji'ukum. Kamu akan dikembalikan kepada, atau kamilah menjadi tempat kembalimu. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nanti kami kabarkan baliklah kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Nah, inilah ibu-ibu manusia. Dan Allah tutup dengan ayat 24. Innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas sama'. Ini perumpamaan kehidupan dunia ini seperti air hujan. Air hujan tu kami turunkan dari langit. Lalu dengan air hujan itu bumi yang mati, bumi yang kering, talata bihi nabatul ardi. Lepas tu tumbuhlah nabatul ard. Tumbuhlah subur tanam-tanaman di bumi
Yang mana tanaman-tanaman itu mimma ya'kulun nas wal an'am. Menjadi bahan makanannya manusia dan hewan-hewan ternak. Hatta idza akhadhat kejap kejap. Okey. Hatta idza akhadatil ardu sehingga apabila bumi itu sudah cantik, sudah zuhrufaha, berhias dengan tanam-tanaman, pohon-pohonan, Masya Allah, mata-mata air yang dipenuhkan oleh Allah, ya, bumi itu Allah sebut seperti uh, telah berhias dengan tumbuhnya, tumbuh-tumbuhan tu. Bumi itu sudah punya kesempurnaan, keindahan pohon di mana-mana, bunga di mana-mana, buah di mana-mana. Ya, seolah-olah itu bumi sudah berhias indah dengan gunung ganangnya, lembah-lembah yang menghijau tanamannya. Nah, bumi pun berhias macam kita, ibu-ibu. Wazayyanat, sudah zayyanat, sudah dengan zina. Zina maksudnya perhiasan-perhiasan di muka buminya itu. Wadanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna. Ketika bumi sudah begitu cantik, pemilik-pemilik itu mengira mereka pasti akan bisa dapat memetik hasilnya, dapat melihat memakan hasil bumi. Rupa-rupanya Allah boleh tukar keadaan itu. Dengan mana Allah berkata, mereka zanna ahluha, penduduk bumi tadi itu bila dia tengok tu dia ingat dia boleh menikmati semuanya. Ya kan? Tapi apa yang Allah bilang? Kami punya ketentuan ataha amruna. Garis bawah. Kami boleh je tukar. Kami datangkan amruna, ketentuan, ketetapan. Hmm. Apa yang maksudnya ketetapan itu? Adab. Kami boleh tukar. Mungkin azab itu datang di waktu lailan, malam, au naharan. Besok nak tuai. Rupanya azab tu datang malam. Habis. Besok pagi dah tak ada benda lagi nak dituai. Boleh jadi amruna datang lailan au naharan. Dan kami jadikan semua hasilnya tadi faja'alnaha hasidan. Kami jadikan tanam-tanaman itu seperti yang sudah disabit, yang sudah dipanen, yang sudah dipetik, yang sudah dituai. Padahal dia hanya dihancurkan dalam sekelip mata. Ka'alam taghna bil ams. Seakan-akan tak pernah pun tumbuh. Semalam bukan main cantik, hari ini dah porak-poranda dah. Mungkin angin datang, mungkin ribut, mungkin bergempa, mungkin banjir. Apa aja boleh datang. Mungkin hama menyerang dalam satu malam. Seolah-olah belum pernah tumbuh-tumbuhan subur di situ. Allah boleh buat ibu-ibu. Kadzalik. Macam itulah Allah boleh buat. Kadzalik. Bila ada perkataan kadzalik menunjukkan bahawa benda itu mudah saja bagi Tuhan. Sekelip mata je. Begitulah cara kami nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Yakni khas untuk kaum yang berfikir. Pikiran tu kena dipanjangkan. Jangan dipendekkan. Jadi kata orang bijak, syukur itu hendaknya dipanjangkan, mengeluh itu biarlah dipendekkan. Mengeluh biar pendek, bersyukur biarlah panjang. Berfikir hendaklah sentiasa. Itulah rihin asif. Allah sebutkan rihin asif dan ada juga rihin thayyibah. Karena dia semen, apa bahasa bahasa Melayu, semena-mena boleh bertukar ke sekonyong-konyong boleh tukar. Ha? Bila datang perintah Allah atau ketetapan ketentuan Allah. Okey. Bila-bila masa boleh bertukar. Jadi rihin asif di situ ya, Ibu. Ada dua perkataan-perkataan yang mendatangkan azab. Rihin asif
dan mauj. Okey. Begitulah para nabi menghadapi orang-orang musyrik, orang-orang kafir yang mempermain-mainkan Tuhan dengan ayat-ayat Allah. Oh ya, satu lagi saya lupa. Angin, ombak, bencana-bencana alam ini semua adalah tentara-tentara Allah. Adalah tentara-tentara. Tentera-tentera yang Allah kirimkan. Itu jundun min junudullah. Min junudillah. Jundun min junudillah. Jadi tentera Allah itu bukan malaikat saja ibu-ibu. Ya, ada banyak jundun-jundun min junudillah. Baik, kita masuk pada ayat-ayat berikutnya. Liza, ayat selanjutnya ayat apa Liza? Selepas Al-Furqan ada Ustazah berikan ayat tak? Bagi tahu Ustazah takut bertindih ayatnya atau berulang. Ada ke Kak Nora? Selepas ayat 22 ada tak Ustazah bagi? Kedua je. Al-Baqarah Ustazah 164. Lepas Okey. tu Al-A'raf 57 dan Al-Fusilat 41, It, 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 16. itu belum dikaji itu kan? Belum. Okey, jom kita pergi 164. Okey, Kak Nora baca. Suratul Baqarah 164. Laju sikit Ibu. Suratul Baqarah 164. Hmm. Apa pandangan Kak Nora terhadap ayat Yunus tadi tu? Kejap Ustazah dah tukar. Ya, maksudnya Allah menceritakan itu kan sikap manusia, betul tak? Ya betul. Inilah sikap manusia Takut yang kadang-kadang kita sendiri pun buat Ustazah. ya, yang Allah bagi tahu macam itulah kamu semua manusia tu. Dia sepatutnya berfikir mengambil ibrah tapi rupanya dia menjadi kufur nikmat. Jadi itu kita ingat-ingat ayat tu jangan lupa itu memang berlaku pada kehidupan kita. Kalau misalnya satu kapal itu katakan satu kapal ke satu motor lah, satu motor boat ke katakan ada 200 orang. Iya kan? 200 orang. Ada misalnya 80 yang jahat di situ. Mesti ada cakap, untung baik ada orang-orang yang beriman ni. Diorang yang menyelamatkan kita. Lagi. Ya Tuhan hilang di situ. Tapi sebenarnya talian hayat dia ketika something happen, dia punya talian terus doa dia terus menombak langit. Betul tak? Oh, menombak langit dan doa itu dipenuhi dengan harapan kan ibu-ibu. Tapi lepas tu macam itulah manusia. Okey, jom kita lihat 164 ya. Betul eh? Ya Ustazah betul. Baca Ustazah. Okey, sebelum 164 Kak Nora baca, saya ingin ibu-ibu melayangkan pandangan pada 163 karena di situ tajuk utamanya Allah yang berkuasa dan yang menentukan. Wa ilahukum ilahu wahid. Ingat Tuhanmu Tuhan yang Maha Esa. La ilaha illa huwa. Tidak ada yang patut disembah melainkan huwa. Dan dia itu huwa rahmanur rahim. Ya Allah. Dialah zat yang maha rahman dan maha rahim. Kemudian inna fi khalqi. Teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ihtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. وما أنزل الله من السماء من ماء
فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح Okey, bulatkan kata tasrifir riyah. والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Tadi yatafakkarun kan? Allah suruh kita fikirkan. Sekarang Allah kata liqaumi ya'qilun. Allah suruh kita mengambil kesimpulan. Kalau berfikir itu sebuah proses. Kalau ya'qilun itu kita telah disuruh untuk ayo ambil kesimpulan. Betul ke yang kamu buat ni? Nampak tak apa yang berlaku? Itu beda antara kalau Al-Quran menggunakan yatafakkarun dengan yaqilun. Akal dan fikir. Inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi. Kita ada di bumi. Kita nampak langit. Waqtilafil laili wan nahar. Terjadi pertukaran siang berganti malam. Silih berganti. Karena pergantian silih berganti. Saya ulang. Karena pergantian malam yang silih berganti, kita jadi tua. Betul tak? Jadi tua lah kita kan? So, bila Allah suruh perhatikan tu bukan cuma nak, okey kerja lagi malam, kerja lagi tidur, kerja lagi mimpi, kerja lagi bangun, pergi kerja. Bukan macam tu. Maksudnya apa yang berlaku pada dirimu jika terjadi ikhtilaful laili wan nahar. Maksudnya engkau menjadi dewasa, engkau menjadi matang, engkau jadi tua. Masamu makin sedikit. Itu pergantian siang dan malam tu kita disuruh mengambil ibrah. Bukan dia saya tahu siang 12 jam, malam 12 jam and then what happened to you? Dewasa tak pikiranmu? Menjadi peka tak hatimu? Bagaimana iman yang ada dalam dirimu? Allah suruh kita baca diri kita. Iqra, kita baka, iqra. Iqra, disuruh baca kita. Ya. Dengan ayat-ayat yang ada pada diri kita yang Allah berikan. Kemudian wal fulkil lati tajri fil bahri. Perhatikan itu kapal-kapal bahtera-bahtera yang berlayar di lautan. Disuruh kita untuk memperhatikan. Bima yanfa'un nas. Yang mana kapal-kapal tu dia berlayar sedang apa? Membawa apa-apa yang berguna bagi manusia. Kalau ibu-ibu tengok laut tu, laut begitu besarnya, itu ada kapal barang, kapal-kapal besar yang membawa keperluan manusia. Coba Kak Nora hitung di antara kapal-kapal di muka bumi ini, mana yang paling banyak? Kapal yang orang gunakan untuk bersiar-siar ke? Atau kapal yang mencari ikan, bawa barang? Dia yang cari makanan, bawa makanan. Jadi kalau saya katakanlah Allah bagi mata kita boleh nampak seluruh laut di muka bumi ini ya. Lepas tu ibu-ibu tengok, wih banyaknya kapal, banyaknya pelabuhan. Coba hitung. Ada kapal-kapal besar, kapal-kapal kecil. Coba hitung. Di antara kapal yang contohnya, misalnya mata kita bisa menghitung, menangkap ada 20 juta kapal di muka bumi ini berlayar di seluruh lautan. Coba kita calculate mana yang bergerak kapal itu sedang bimayan faunas yang memberikan manfaat pada manusia. Even though kapal pesiar tu, ya kan? Dia sedang memberikan manfaat juga bagi owner kapal tu. Nah, bukan saja bersiar-siar, itu kan satu bisnes. Mahal pula tu. Ada yang mengangkut barang, ada yang menangkap ikan, macam-macam lah. Allah suruh kita perhatikan ibu-ibu. Perhatikan tu. Al-fulk allati tajri fil bahri.
Tajri maksudnya bergerak. Dia berlayar. Itu karena ada tiupan angin. Bima yanfa'un nas. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Dan Allah suruh kita lepas tengok laut, Allah suruh tengok langit. Apa yang turun dari langit tu? Ma. Dengan mak tadi, dengan air tadi, fa'ahya bihil arda ba'da mautiha. Aib, ibu tolong tutup suara dong. Bila Allah ajak kita melihat langit dan bumi, tukaran siang malam, Allah suruh kita tengok kapal di laut, Allah suruh kita perhatikan apa yang diturunkan oleh Allah dari langit. Air itu fa'ahya bihil arda ba'da mautiha, diturun ke bumi, menghidupkan bumi yang gersang. Wabatha fiha min kulli dabbah, dan Allah suruh kita bawa pula kita ke darat. Dia sebarkan dalam bumi itu dabbah, macam-macam hewan, jenis-jenis hewan yang kulli dabbah. Wa tasrifir riyah, Allah bawa pula kita kepada ruang kosong, iaitu di situ bukan kosong saja tapi dia ada udara. Didatangkan angin pada ruang-ruang tersebut. Masya Allah ibu-ibu ya. Luar biasa. Tasrifir riyah. Ada terjadi perputaran angin, pergantian, perkisaran udara di situ. Wassahabil musakhari. Ada awan-awan di langit. Allah ajak kita tengok. Tengok laut sana. Kita punya kepala pusing pula. Tengok siang dan malam. Pusing lagi. Tengok di laut. Tengok di bumi. Tengok di langit. Tengok. Maknanya kepala kita itu kalau kita disuruh putar tu. Mungkin 360 darjat. Pusinglah badan dan kepalamu itu. Kamu tidak pernah terlepas dari pandangan ayat-ayat Allah yang bersebaran di muka bumi. Angin, awan dikendalikan di antara langit dan bumi, ibu-ibu. Tasrifir riyah was-sahab al-musakhkhari baina samai wal ardi la ayatil liqaumin ya'qilun, adalah ayat-ayat bagi orang yang berpikir. Orang-orang yang berpikir dan mengambil kesimpulan. Tetapi, saya tak mau bahas ayat 165, cuma saya nak beritahu. Bila kita dah dipusingkan kepala kita, badan kita 360 darjat tu, kira-kira kamu cari tak siapa di balik semua tu? Siapa di balik siang dan malam? Siapa di balik angin? Siapa di balik awan? Siapa di balik kapal? Siapa yang kamu dapat di situ kecuali satu je. Ar-Rahman. Ar-Rahman pada ayat 163 itulah. Huwar-Rahman. Dialah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Masya Allah. Hari-hari tak ibu sebut Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Masya Allah. Hari-hari kita baca itu. So, bukan cuma hari-hari kita baca, kita sebut. Allah nak kita merasakan kasih sayang Allah. Tapi bila datang 165, Allah kata, habis tu, kenapa wa minan nasi mayyattakhidu min dunillahi andadan? Kenapa kamu buat andadan? Andadan ni apa? Tandingan. Kamu buat tandingan kepada Tuhan. Macam budak-budak lah kita. Betul tak? Jadi bila Allah tegur tu, cuba bebaskan diri kita dari kebudak-budakan. Maksud Ustazah sebut budak-budak tu apa? Budak-budak tu dia punya hobinya apa? Serius ke main-main? Yang namanya budak mestilah main, betul tak? Jadi kita ni janganlah macam budak-budak menganggap hidup itu main-main. Kita kan telah didewasakan oleh umur, pergantian siang malam, keadaan di sekeliling kita. Hari-hari tengok hujan.
Hari-hari tengok langit. Hari-hari tengok hewan. Tak dewasa lagi. Adakah kita menganggap hidup ini main-main? Jadi kalau kita suka, kita buat. Kalau kita tak suka, kita tak nak. Eh, janganlah macam tu. Allah kata, wa minan nas, di antara manusia ini ada yang may yattakhidhu min dunillahi andadan. Mereka buat perbandingan, tandingan-tandingan dengan Tuhan yang mencipta ni. Dia ingat hidup ni main-main. Bahkan manusia ni yuhibbunahum kahubbillah. Dia boleh cinta tandingan-tandingan itu setara cintanya kepada Tuhan. Cuba tengok ni. Cuba tengok ayat ni. Ayat ni sedang membicarakan tentang akidah ibu. Ada orang yang mengatakan dia punya Tuhan. Tapi dalam pada yang sama, dia buat tandingan untuk Tuhan. Dan tandingan tu sama dia cinta dengan cintanya kepada Tuhan. Walladina amanu asyaddu hubballah. Hubbalillah. Adapun orang-orang yang betul-betul ada iman, dia ada asyaddu hubban lillah. Ada lagi orang-orang beriman, dia memang betul-betul kalau dia kata cinta kepada Allah, dia betul-betul asyaddu hubban lillah. Dia betul-betul cinta kepada Allah. Dia tak ada tandingan-tandingan, dia tak ada main-main, dia tak ada pura-pura. Ya. Nah, Allah kata, oleh kerana itu, jika seandainya orang-orang yang berbuat zalim, walau yaral ladina zalamu id yarawnal adab, kalau orang-orang zalim ni dia boleh nampak azab yang Allah siapkan untuk hidup yang main-main ni, annal quwwata lillahi jami'a wa anna Allah syadidul adab. Kalaulah dia tahu ya macam mana penyiksaan yang akan dia perolehi akibat dia membuat satu tandingan itu. Ibu, coba ibu jangan berfikir bahawa Allah akan punish kita tau. Coba ibu jangan berfikir bahawa nanti di akhirat Allah akan punish kita. Sebenarnya kita tak boleh buat satu imajinasi begitu. Jadi yang Ustazah maksud ni kan gimana bila Allah kata melihat azab. Sebenarnya ibu, kalau saya belajar ya, sebelum manusia itu atau masuk ke dalam neraka, ada yang lebih pedih dari neraka yang dia rasa. Apa itu? Penyesalan. Sebenarnya sebelum manusia itu terjun ke neraka atau dilempar ke neraka, ada azab yang lebih dulu dia rasakan, yaitu penyesalan. Kenapa lah? Macam tu. Dan penyesalan itu terjadi beberapa kali. Karena rahmat Allah pada kita sangat luas, Allah pernah memberi rasa menyesal kepada kita di dunia. Dan itu berguna. Bila datang rasa menyesal pada kita, cepatlah hijrah. Kali kedua akan Allah berikan penyesalan kepada manusia itu ketika sakaratul maut. Kali kedua di mana? Sakaratul maut. Orang baik menyesal, orang jahat lagi menyesal. Tapi penyesalan ketika sakaratul maut itu dah tak ada peluang untuk terbukanya pintu taubat. Jadi sekarang hidup memang kena menyesal. Karena itulah penyesalan yang berguna. Jadi bila datang rasa menyesal, kenapa saya dulu muda macam ni? Kenapa saya dulu tak buat ni? Itu bagus tu. Segeralah berhijrah.
Bermakna segeralah bertaubat, berubah. Penyesalan itu akan berlanjut setelah sakaratul maut, penyesalan di alam barzah. Penyesalan di alam barzah, kemudian penyesalan di alam mahsyar, alam akhirat, dan penyesalan itu terus-menerus menghantui seseorang manusia karena yang dia bawa ke akhirat bukan bekalan tapi bebanan. Ibu, hari ini kan kalau kita di dunia, bila kita menyesal, kita boleh buat apa? Kita dah jadi tak boleh nak cakap apa-apa. Kita dah jadi macam patung dah bila menyesal. Takkan kita nak cakap, iya, I menyesal, I menyesal, I menyesal. Boleh tak masa itu berpatah balik? Ya seperti angin tak boleh patah balik lah. Yang ada adalah angin baru. Yang ada adalah masa yang baru. Kesempatan yang Allah buat tu, bagi tu, gunakan. Kata, penyesalan manusia tidak ada yang bermanfaat kecuali satu je. Yaitu ketika berada di dunia. Hari ini mungkin kita umur 60 tahun. Banyak tak umur yang kita pakai itu menjadi penyesalan? Contoh, mana Kak Nora tadi? Kak Nora. Kak Nora sekarang katakan contoh umurnya 60 tahun. Kalau Kak Nora tu umur 60 tahun, sebenarnya Kak Nora telah tidur selama 20 tahun. Matematiknya itu begitu. Sebab kalau Allah beri hari Isnin 24 jam. Selasa 24 jam. Rabu 24 jam. 8 jam sehari kita tidur. Jadi tidur hari Isnin 8 jam. Campur tidur hari Selasa 8 jam. Campur tidur hari Rabu 8 jam. 8 kali 3, 24 jam. Jadi Allah beri Kak Nora 3 hari. Sebenarnya akak hanya mempunyai 2 hari je. Sebab 1 hari full di-convert kepada tidur. Jadi andaikan sekarang Kak Nora umur 60 tahun, ya 20 tahun lah tidur tu. Matematiknya begitu. Kan? Okey, sekarang Kak Nora ada balance umur 40 tahun. Okey? 40 tahun. Pasti Kak Nora kata mana, ya Allah, 20 tahun tidur Ustazah. Habis tu saya kata, iya 20 tahun Anda tidur. Jadi semua orang-orang hari ini yang ikut Zoom ni, kalau umur dia 40, kena bagi 3. Sepertiga dia pakai tidur dah. Okey, jadi Kak Nora kata, aduh, 60 tahun saya, 20 tahun saya tidur. Ha, saya tak boleh cakap macam ni. Ha, kan? Kak Nora sudah rugi kan? 60 tahun Allah bagi you pakai tidur 20 tahun. Kan rugi tu? Saya tak boleh cakap begitu. Sebab 20 tahun itu haknya badan. Haknya mata. Itu Allah bagi kat kita loh. Saya tak boleh kata. Tengoklah betapa ruginya Kak Nora ni. Sudah 60 tahun. Habis 20 tahun dia pakai tidur. Saya tak boleh cakap, ruginya. Ha. Saya tak boleh cakap begitu. Sebab manusia membutuhkan tidur. Badannya perlu rehat. Dan itu rahmat yang Allah beri pada kita. Untunglah Allah tidurkan kita 20 tahun. Yang kita tu terkejut dengan Ashabul Kahfi tidur 300 campur 9 tahun. Kita tak terkejut ke? Kita dah tidur 60 tahun. Ya kena terkejut. Aliza dah berapa tahun dah tidur? Bagi tu umur, bagi 3. Sepertiga itu you dah tidur. Kita tak boleh cakap. Saya tak boleh cakap, ruginya. You tidur dah 15 tahun, Liza. Tak boleh. Itu hak badan. Itu hak mata. Itu hak kita punya yang Allah berikan. Manusia mesti tidur sebab dalam tidur itu Allah sedang membuat satu proses
pertumbuhan pada hormon kita, sel-sel tubuh kita. Okey. Sekarang Kak Nora tinggal ada 40 tahun. Jadi, alhamdulillah. 20 tahun saya bebas hisab. Sebab saya tidur. Nampak tak ni? Ada tak malaikat punya pen berjalan ketika anda tidur? Kan tidak. Maha suci Allah. Betapa rahmannya dia. Ya Allah. Perasan tak kita? Tak. Tak perasan kita. Tengok kita punya hidup ni penuh dengan nikmat, ibu-ibu. Nikmat tidur. Ya Allah bagi untuk tubuh kita. Jadi ustazah saya maknanya nak 20 tahun lah bebas hisab kan? Iya. Masa Allah. Jangankan you tidur, you terlupa pun Allah kata rufi'al kalam an thalatin. Diangkat pen terhadap 3 perkara. Orang yang apa? Majnun. Orang gila yang tak sedar. Hingga dia sedar. Orang tidur sehingga dia bangun. Anak kecil sehingga dia baling. Orang lupa sehingga dia ingat. Ada 4. Kadang ada 3, ada 4. Berarti apa yang berlaku dalam tidur itu tidak dicatat. Bebas daripada catatan Raqib dan Atid. Tapi karena rahmannya Allah, kita mau tidur baca doa dulu. Baca doa, baca doa, baca doa. Ya Allah, sepanjang tidur tu ada pahalanya pula. Ya, catatan amal jahat berhenti. Catatan amal baik malah berjalan waktu tidur. Betul tak Kak Nora? Subhanallah. Punyalah baik Tuhan ni. Ya Allah. Jadi kalau kita tidur pakai istighfar, pakai Fatihah, pakai 3 kol, berwuduk pula tu sebelum tidur. Roh kita sedang sujud di ars. Di sebelah ars itu. Ada yang sebut di bawah ars tu. Kalau kita tidur sementara kita wuduk dulu. Orangnya tidur, rohnya sedang sujud. Ya Allah. Sekarang Kak Nora hanya memiliki 40 tahun. Okey, tulis 40 tahun. Sebelum akil baligh, berapa tahun datang period? Itu masa FOC lagi. Berapa tahun Kak Nora? Dapat period umur berapa? 8 ke 9 ke 10 ke 12 ke? Tolak. Tolaklah. 40 tolak 14 berapa? 30, 26 Ustazah. Jadi 26 tahun lah. Satu level lagi. 20, kita tak payah dulu itu. Maksudnya yang bebas-bebas hisab ni lah. Kita nak berhitung pasal hisab ni. Bebas hisabnya itu tadi 60 tolak 20. Dah selamat dah 20 tahun tu. Lepas tu tolak lagi masa before akil baligh, masa belum datang haid. Jadi maknanya Kak Nora ada balance umur 40 tolak 14 tahun. Berapa Kak Nora? 26 26. Masya Allah. Itulah buku yang akan dibuka oleh Allah. 26 tahun itulah buku yang akan di situlah ada apa? Ada khairan yara, ada syarran yara. Ada khairan yara, kebaikan yang akan diperlihatkan, dan syarran atau syarran yara dalam surah Al-Zalzalah tu kan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara itu kan. Dan syarran yara. Ada 26 tahun tu berapa yang bagus, berapa yang tak bagus. Minta-minta di antara 26 tahun tu. Allah Karim. Pasti ada yang bagus, ada yang tak bagus. Nah sekarang, tugas Kak Nora menyesali usia yang 26, bukan umur 26, tempoh 26 tahun itu. Pendek kah?
Pendek lah 26 tahun tu Ustazah. Modal masuk syurga dengan 26 tahun. So 26 tahun tu lah yang kita nanti nak duduk menangis kepada Allah. Ya Allah Tuhan, dalam 26 tahun itu berapa kejahatannya? Berapa kebaikannya? Di situlah letakkan penyesalan-penyesalan kita. Selama 26 tahun tu berapa kata-kata kita yang keluar memuji Allah atau mencerca manusia? Berapa buang masa? Masa kecil tu kita banyak buang masa tu tak dikira tu before akil balik tu. FOC tu. Punya panjang tu 14 tahun FOC. Dari baby sampai 14 tahun. Panjang tu. Kalau kita dibilang, Kak, akak panjang umur lagi 14 tahun. Oh, Alhamdulillah. 14 kali Ramadan. Betul tak? Ya. Jadi sekarang ini modal masuk surga kita 26 tahun tu lah. Ada pasti buruk-buruk tu. Cepatlah menyesal sekarang. Sebab menyesal hari yang kita lakukan hari ini bisa berganti dengan taubat. Bila kita bertaubat, menyesal. Nah, sekarang penyesalan itu, sekarang kan Nura ni, dia mesti tahu dia punya 26 tahun ni apa yang dia buat tu. Saya nak tanya Kak Nura, banyak syukurnya ke banyak menyesalnya 26 tahun tu? Agak-agak. Banyak menyesal Ustaz. Ya, banyak menyesal. Padahal hari ini kita bukan jadi orang jahat pun. Kita jadi seorang istri, seorang ibu, pergi masjid, solat. Still yang dia nampak dalam 26 tahun tu, dia banyak yang dia menyesal. So sekarang ni bila menyesal, tidak boleh kita banyak syukur dalam 26 tahun itu. Maksudnya, berani tak kita syukur Allah beri kita 26 tu, syukur. Banyak nikmat. Tapi kita banyak syukur nikmat ke kufur nikmat dekat 26 tahun tu? Pasti banyak salah kan? Banyak pakai waktu yang laga. Mungkin ada masa-masa kita tak solat dengan penuh. Mungkin ada utang-utang puasa kita tak bayar. Mungkin kita ada sakitkan hati kawan ke suami ke cikgu ke bapa ke jiran ke. Pasti yang dalam 26 tahun tu, walaupun ada kebaikan, kita ni model macam kita ni janganlah overconfident. Kita tak boleh overconfident. Kita mesti ada bainal khauf war raja. Menyikapi 26 tahun itu mesti ada bainal khauf war raja. Cemas, harap. Ya Allah, saya cemas nih 26 tahun nih. Tapi dalam pada kecemasan saya itu saya tidak putus harapan kepadamu. Saya bawa 26 tahun nikmat ni untuk engkau. Jangan tinggalkan bebanan. Jadikan itu semua sebagai bekalan. Ibu-ibu nak perbagus 26 tahun tu, hari-hari harus bersama dengan taubat. Karena dengan taubatlah apa-apa yang buruk itu akan Allah yubaddil sayiatikum hasanah. Allah tukar semua buruk-buruk menjadi yang baik. InsyaAllah. Okey, bagi semua-semua yang hadir, buat cara macam tadi. Matematikkan umur kita. Matematikkan umur kita. Kalkulatorkan umur kita tadi macam Ustazah buat Kak Nora punya tadi tu. Kalau umur 50 dibahagi 3. Maknanya sepertiga itu sudah pakai tidur. Lepas tu tolak before akil balik. Lepas tu kita tahulah supaya kita tak payahlah cakap, banyaknya saya tidur. Tak. Itu rahmat Allah. Ayat ni tadi bermula dengan War-Rahmanur Rahim. Dia maha pemurah lagi maha penyayang. Ya Allah, memang kita lihat 26 tahun macam, maknanya tak panjang lah saya punya hisab kan. Ya memang betul tak panjang pun 26 tahun tu. Tapi kita tak tahu dekat belah mana Allah redha pada amalan kita, dekat belah mana Allah pernah murka kepada amalan kita. Iya kan? So dengan modal 26 tahun boleh masuk syurga, memang taklah because of our amalan.
Itu semua bifadlillah wa birahmatillah. Iyalah, 26 tahun boleh masuk surga itu bukan karena amalan lah. Ya karena rahmat Tuhan, karena kurniaan Tuhan. Okey, boleh Kak Nora ya? Masya Allah. Mari kita bermuhasabah. Sebab umur juga adalah ayat-ayat Allah. Mungkin hari ni kita dah lesu, letih, ya kan? Ya Allah. Risau nak balik padamu ni tanpa amalan ni. Memang bukan amalanmu yang aku nak bawa kawan kau ke surga. Itu hanya sebagai pembuka pintu surga saja amalan tu. Dia bukan penentu. Ya, dia hanya pembuka aja. Ya, ya kan? Dia ada masalah, kena cuci sekarang masalah-masalah itu. Okey, kita pergi Fusilat. Fusilat ya, habis Al-Baqarah Fusilat ya. Kita ada lagi masa, sikit lagi masa. Kita ada masa berapa lagi ni? Coba Kak Ani Aliza, ayat Fusilat berapa? Surah 41 ayat. Al-A'raf dulu Ustazah. Okey, surah 7 ayat 57. 57. A'raf 57. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah 7 57. Surah 7 ayat 57. Okey, tengok ayat ini merupakan ayat pemula di dalam tajuk yang berbunyi bukti kekuasaan Allah membangkitkan manusia sesudah dia mati. Al-Ba'ath. Al-Ba'athu atau kebangkitan selepas kematian. Wa huwa alladhi yursilur riyah. Dia yang mengirimkan ar-riyah. Riyah ni angin ya, yang membawa rahmat. Bushram baina yadai rahmatihi. Kan saya cakap bila sebut riyah pasti something yang menggambarkan angin rahmat. Tambah-tambah lagi Allah telah mendampingkan kata riyah dengan bushra. Bushra, ada lagu Bushra lana nilna almuna. Ada kan? Bushra itu berita gembira. Dialah yang mengirimkan arya angin yang bertiup bushra. Bushram baina yadai rahmatih. Berita gembira sebelum kedatangan rahmatnya. Rahmat di situ ialah apa? Hujan. Hatta idza aqallat sahaban thiqala. Hingga apabila angin itu sudah membawa awan mendung. Ya, awan mendung dipanggil sahaban thiqalan. Thiqalan itu berat. Jadi awan berat itu awan mendung. Awan yang berat. Kenapa disebut berat? Sebab dia mengandung air. Terjemahan kita awan yang mendung. Tapi sebenarnya dia berat. Dalam bahasa Arab, thiqal itu berat. Untuk apa itu awan yang berat? Untuk apa? Suknahu. Kami nak siram. Kami nak siram ya. Siram. Menyirami. Libaladim mayyit. Bumi yang gersang, bumi yang mati, daerah yang tandus. Daerah yang tandus. Kami yang buat benda ni. Kami yang gerakkan. Riyah tadi, dia menggerakkan sahaban thiqal. Fa'anzalna bihil ma turun. Lah air. Lepas air tu turun, fa'akhrajna bihi min kulli thamarat. Maka kamu lihat, maka bumi itu mengeluarkan buah-buahan. Kulli thamarat bukan satu jenis buah, pelbagai. Tengok bila Allah sebut lagi macam ni kan, Allah nak sebut kadzalik. Macam itulah. Kadzalik. Tentu ketika Allah mencerita macam ni kan, ibu-ibu pasti ada tak ibu-ibu berfikir macam ni? Tu air-air tadi hujan diturunkan di balad. Balad itu negeri-negeri. Ada satu balad tu semua kafir. Ada balad-balad tu semua musyrik. Balad ini maksudnya baladun. Negeri-negeri itu bercampur-campur. Kalau buat data statistik, satu kampung tu mungkin ada 10,000 rumah.
Kira-kira berapa rumah yang syirik, berapa rumah yang sembah Tuhan, berapa rumah yang imannya bercampur-campur. Allah tak peduli. Allah kata nih rahmat aku. Rahmat aku. Hujan itu rahmat. Angin itu rahmat. Bumi yang gersang menjadi subur itu rahmat. Tumbuh-tumbuhan yang kami keluarkan itu rahmat. Buah-buahan daripada tumbuh-tumbuhan itu rahmat. Ada Allah kira? Tak. Subhanallah. Tak peduli daerah itu daerah jahat ke daerah baik ke penduduknya. Allah turunkan, Allah tumbuhkan min kulli thamarat. Kadalik. Kamu kenal aku? Seolah-olah daripada kata kadalik itu dalam maksudnya. Kamu tengok itu, kamu tengok siapa di balik hujan ini? Kadalik. Ya Tuhan, penduduk di situ jahat semua. Kadalik. Itulah rahmatku meliputi semua. Ya Tuhan, penduduk di sini semua khurafat. Ya Tuhan, penduduk di sini semua tak solat. Ya Allah, penduduk di sini rata-rata pekerjaannya menipu orang. Kadalik. Itulah aku, sang pemberi rahmat. Nukhrijul mauta. Begitulah kami ingin menghidupkan al-mauta. Al-mauta ini apa? Allah nak bagi tahu. Kamu tengok tak orang yang dah mati tu? Begitu juga kami bisa bangkitkan mereka. Seperti kami bangkitkan ini tumbuh-tumbuhan, ada hasilnya. Nah, bila kami tetap mengairi, membuahi, menanami negeri-negeri yang mati ini, sebenarnya Allah boleh menghidupkan hati-hatimu yang mati dengan nikmat yang Allah kirimkan. Ayat ini ditutup dengan la'allakum tazakkarun. Supaya kamu mencari, mengingat siapa yang tumbuhkan nih. Punya jahatlah penduduk nih. Tapi subur tanamannya. Subur daerahnya. Sebenarnya satu bentuk. Nak sebut sindiran, bukanlah sindiran yang kasar. Ini halus nih. Ya, nak sebut cynical. Jadi Allah suruh kita buat perbandingan, ibu-ibu. Wal baladu tayyibu. Ada tanah-tanah yang baik. Yakhruju nabatuhu biidni rabbih. Tanam-tanamannya tumbuh subur dengan izin Allah. Allah izinkan karena dia memiliki rahmat. Ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Walladhi khabutha. Adapun tanah-tanah yang khabutha. Jelek. Tidak subur. La yakhruju illa nakida. Dia tak tumbuh melainkan yang tumbuh tanaman-tanamannya tumbuh dalam keadaan yang tak sempurna. Ya mungkin kalau jagung tu gongak-gongak. Kalau tumbuh buah-buahannya busuk, tawar. Ya kita tengok tak menjadi. Ini namanya karena dia punya tanah itu khabusa. La yakhruju illa nakida. Dia tumbuh juga tapi mungkin terbantut. Mungkin kalau ada kelapa, kelapanya kecil, tak ada air. Macam-macam lah. Something yang problem. Tengok. Datang lagi kata apa? Kadalik. Kadalik. Ibu-ibu saya tak fikir ibu-ibu ini menghargai kata kadalik kalau tak belajar. Kalau ibu tak belajar, mesti ibu tak menghargai kata kadalik. Siapa yang bisa menghargai kata yang demikian itulah? Betul tak? Apa apa makna perkataan kadalik itu? Begitulah. Alisa bisa menghargai kata kadalik kalau tak bertadabur. Tak ada. Ada siapa dalam kita punya makhluk di dunia ini bisa menghargai kata kadalik tu? Apa benda kadalik ni? Demikian itulah. Ini kali ketiga kita jumpa kadalik selama dalam Zoom ni, Ibu. Ibu perasan atau tidak? Wallah alam. Tapi saya perasan. Sebab setelah saya bertadabur, saya sangat menghargai kata kadalik. Bahkan kalau kita baca Quran ini dengan mata hati, kita boleh menangis, Ibu.
Kata kadalik, dia bukan berita tentang surga ke neraka ke. Dia macam itulah. Tuhan, Engkau menurunkan nikmatmu di tempat yang macam ni. Orang-orangnya semua jahat. Kadalik. Begitulah engkau dapati Tuhanmu yang maha baik. Kadalik. Macam seorang ibu. Dia ada anak berapa orang. Dia sayang benar anak yang sudah nakal tu. Lepas tu abang atau adik dia kata, Ma, ni macam ni tak lah. Tak apalah. Tu kan adik engkau. Tak apalah. Tu abang kau. Mak tak sanggup nak bedakan kamu orang. Mak tak sanggup nak benci anak tu sendiri. Ya Allah. Seorang ibu yang mendapat tempiasan daripada rahimnya Allah. Dia boleh tahan begitu. Ini kan lagi Tuhan. Sang pemilik Rahman dan Rahim ibu-ibu. Coba hari Jumat ini hargailah kata kadalik itu. Kadzalika nusarriful ayat. Beginilah kami ulang-ulang tanda-tanda kebesaran kami. Liqaumi yashkurun. Bagi orang-orang yang mengingat aku sebagai Tuhan. Ibu nak ukur kasih sayang Tuhan nih, ibu boleh bandingkan dengan seorang ibu. Rasulullah SAW berkata, tengok tu ibu baik sangat. Yang berikan ibu itu sifat baik siapa? Sana sang pemilik kebaikan. Tidak ada tidak ada bandingannya kebaikan seorang ibu bila dibandingkan dengan sang pencipta. Sebab itu Allah memberi kita tempias rasa kasih sayang dari seorang ibu tuh, iya kan? Nah, baru-baru ini kita di media sosial tuh kan ada, saya tolak ibu-ibu, saya terbaca aja, bukan saya cari pun, saya terbaca aja YP ke apa benda seekor rusa tuh, seekor rusa kan apa nama dia? Mouse dia, rusa kan, Aliza, yang dia rela diratah badannya oleh dua ekor apa? Harimau ke leopard ke apa tuh? Dibiarkan diri dia itu digigit oleh apa leopard demi menyelamatkan dua ekor anaknya. Ah, seolah-olah kalau bisa didengar bahasanya, ketika itu dia memandang dengan lirih kepada dua anaknya sebagai isyarat untuk pergilah kalian menjauh. Selamatkan diri kalian. Biar mama aja yang kena makan. Masya Allah. Kan ada satu foto kan, foto terbaik yang dia snap tuh. Foto terbaik. Nanti boleh carilah. Dua ekor ke tiga ekor leopard tuh tengah tengah nak menerkam si emak atau induk rusa tuh. Tapi dengan bahasa matanya dia menyuruh anak dia untuk keluar daripada kejaran leopard. So dia berikan dirinya untuk dimamah oleh leopard tu. Masya Allah ibu-ibu. Itu binatang. Allah nak tunjuk kasih sayang Allah. Kalau hewan tuh yang mendapatkan Rahman dan Rahimnya boleh bertindak begitu, kamu ingat Allah sembarangan nak buang kamu ke neraka? Oh tidak. Sebelum kita pulang kepada Allah, tolonglah kenali dia sang pemberi rahmat. Rugi kalau ada yang masuk neraka itu ruginya berkali-kali lipat sebab yang mempunyai kita itu adalah yang Maha Rahman dan Rahim. Dia sentiasa menunggu taubat kita. Ya, sentiasa menunggu taubat kita. Maka Allah kata kamu lihat baladit tayyib dengan baladut al-baladut tayyib dengan baladun habutha. Kalau tanah itu baik, dia mengeluarkan benda baik. Kalau tanah itu subur, ada hujan. Sorry, kalau tanah itu gersang dan tidak subur, buruk, ada hujan satu hari dua kali pun, dasar dia buruk ya buruk. Dia tak akan menghasilkan yang baik. Sebab itu Allah nak, kalau wahyu itu sudah datang ke hatimu yang mati, insya Allah dengan pimpinan wahyu tadi, melihat ayat-ayat yang terbentang di muka bumi ini, kamu menjadi orang yang baik. Okay, last kali. Liza, cepat sikit. Surah apa tadi?
Hmm. Fusilat 16 Ustazah. Lepas tu habis kan? Ya, habis. Okay. Part 1 ayat 16. Part 1 ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Lalu kami utuskan kepada mereka angin ribut yang kencang dalam beberapa hari yang malang. Kami hendak merasakan mereka azab yang hina dalam kehidupan dunia dan sesungguhnya azab hari akhirat lebih besar kehinaannya. Sedang mereka tidak diberikan pertolongan. Tidak dapat ditolong. Okey, Ibu, ayat ini bermula dari ayat 13 tentang peringatan Allah kepada kaum Quraisy. Kaum Quraisy jangan degil sangat. Kamu bukanlah orang pertama yang degil, karena sebelum kamu sudah banyak orang-orang kaum-kaum yang degil dan mereka semua dah binasa dah. Kamu jangan mempermainkan Nabi kekasih aku dengan wahyuku, sebab sebelum kamu sudah ada kaum-kaum yang dibinasakan. Yakni kaum apa? Ayat ini bermula dari ayat 13. Fa'in a'radu faqul andartukum sa'ika mitla sa'ika. Kalau kamu degil, berpaling, peringatkan. Andartukum, aku ingatkan kalian daripada sa'ikah, petir. Di mana sa'ikah ni suara kuat ni, petir ni dia pernah menyambar, pernah menimpa sa'iqati Aden wa Thamud. Okey. Yang Liza baca tadi itu adalah yang menimpa kaum Ad. Fa'arsalna alaihim rihan sarsar. Di sini dia gunakan bukan riyah tapi rihan sarsar. Fi ayamin nahisat, pada hari-hari yang nahisat. Nahisat ini kita biasa terjemahkan dengan nahas. Nahas. Orang Malaysia bilang nahas tu apa? Sial ya? Malang, malang. Nahisat bahasa kita ialah nahas. Kemalangan, keadaan yang tidak menguntungkan lah. Yang sial, yang membawa keburukan. Liudhiqahum adabal khizyi. Allah nak kirimkan itu sebagai satu bentuk punishment yang menghinakan perbuatan mereka yang melampau di dunia, agar supaya mereka kembali. Dan kalau mereka bertobat mengikut nabinya, maka mereka terlepas dari adab akhirat. Wala adabul akhirati akhza. Kalau di sini punishmentnya hina, di sana lebih hina. Sebab itu supaya tidak mengalami kehinaan yang kedua, cepatlah menjadi follower pada rasul-rasul yang kami ikuti, yang kami utuskan untuk diikuti, sehingga hari ini hari ini kamu bisa menolong diri kamu. Sebelum datang hari yang la yunsarun, kamu tak bisa ditolong. Ibu menyesalnya luar biasa. Sebab apa? Orang-orang yang mengikuti Rasul, petunjuk, kita orang Islam, terutama umat Nabi Muhammad ni kan, kita diberikan 8 syafaat kan. Dan syafaat itu akan berlaku sejak di dunia sampai ke akhirat. Betul tak? Tapi ada kaum yang tidak bisa ditolong dengan syafaat ni. Kan rugi. Bukanlah akhirat itu tak ada pertolongan. Ada pertolongan di akhirat. Ada. Tapi kenapa you tak dapat pertolongan tu? Oh, rupa-rupanya mereka adalah kaum yang tidak menjadi follower para utusan. Mereka menjadi followernya para musuh-musuh Allah. So, pilihlah kepada siapa kita akan menjadi. Kita berittiba' kepada siapa kita yang akan menjadi follower. Jangan jadi follower pada benda-benda yang menghancurkan akhirat kita. Karena di sana sudah la yunsarun. Tidak dapat ditolong. Okay, Bibu? Tidak dapat ditolong lagi. Okay.
itulah pengajian kita hari ini. Ada rihun akim, rihun asif, rihun sarsar. Dan macam-macam nanti Ustazah simpulkan lagi, Ibu. InsyaAllah kita sambung pengajian kita pada 2 minggu lagi ya, Liza. Jadi saya tengok tarikh dengan tajuk yang baru. Dan ibu-ibu punya catatan tu bagi cantik ya, supaya senang kita nak rujuk kembali mengenai tajuk ni. Letak dekat Quran satu nota kecil, tulis di situ 8 jenis angin dengan perkataan riyah dan rih, kemudian senaraikan ya. Jadi kita Masya Allah dapat ilmu banyak daripada Al-Quran ini sebenarnya ya. Ibu-ibu beruntung tak payah masuk keluar library. Betul tak? Untung tu dekat belakang Liza tu. Library banyak tu. Berapa hari nak baca tu habis buku tu. Ya. Dengan platform Zoom ni, Allah. Senanglah. Ustazah suka jadi ibu. Buka surat ni. Buka surat itu. Ya Allah. Catat, garis bawah, bulatkan, letak nota. Seronoknya jadi ibu. Ya kan? Ya kan? Kalau kita tu kena masuk library, kena check, kena search one by one book, apa kata ulama, ibu-ibu terima beres saja. Jadi tinggal ibu-ibu punya pekerjaan itu mencantikkan nota catatan. Buat satu sticky label tu dekat Quran tu, letak kat tepi Quran tu. Ya Allah, syukur saya dapat Al-Quran ini, saya dapat tahu ilmu ni, tak payah saya pergi buat kajian lagi, nak pergi laut, nak tunggu angin apa ni, nak pergi dekat sungai angin apa. Ya Allah, semua engkau telah ceritakan di dalam Al-Quran. Ya Allah, tinggal aku nak perbaguskan catatan amalku, catatan bagaimana hatiku, gerak-gerik hatiku. Ya Allah, Masya Allah, seronok ibu. Hari Jumaat barakah. Gembiralah kita dengan ilmu-ilmu dari Al-Quran ini. Tidak lain dan tidak bukan menghidupkan hati kita yang mati. Yang ya, mati itu bukan tunggu kematian. Macam sel-sel, ada yang mati satu hari, ada yang hidup, kan? Hari-hari hati kita itu satu ruang di mana, satu dunia di mana dia boleh hidup mati, dia boleh malas, dia boleh aktif, dia boleh rajin, dia boleh malas, dia boleh sedih, dia boleh gembira. So itulah kita gembirakan hati kita dengan ilmu Allah yang ada dalam Al-Quran. Sekian pengajian hari ini. Kekurangan pasti daripada pihak saya. Mohon maaf zahir batin. Semoga ilmu yang sedikit ini bisa memimpin dan menunjukkan jalan kita kepada jalan akhirat yang lebih smooth, lebih jelas, lebih gembira kita mengenal Tuhan kita yang penuh dengan kasih sayangnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu ya ayyuhakum ajma'in wal 'asr innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih puan-puan yang telah ikut hari ini. Kak T, Masya Allah Kak T. Kita pernah jumpa Kak T. Kak T betul Betul Liza? Kak T salon. Ustazah Ya, pernah betul, pergi betul. salonnya. Kak Betul. Manja ada. Senyap je Kak Manja tu. Hari ini senyap sikit saja. Hari Jumaat. Okey, pelajaran hari ini dapat ya. Alhamdulillah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Yang tak Alhamdulillah. faham tu boleh tanya nanti insyaAllah. Terima Okey, kasih sekian. Ustazah. Sekian Terima kasih ibu. Ustazah. Sama-sama. Assalamualaikum. Okey, terima kasih. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum. Terima kasih Aliza, Kak Terima Nora. kasih. Terima kasih semua. Kita jumpa